Bonjour et bienvenue pour ce 8e jour du calendrier de l'Avent de la bibliothèque de Brielle. On se retrouve aujourd'hui pour lire une nouvelle histoire. On est le 8 décembre et nous allons lire l'histoire de Melrose et Croc. Vous êtes prêts? Allez, c'est parti. Un jour, c'était juste avant Noël. Un petit crocodile vert qui portait une valise marchait dans une rue animée. À quelques pas de lui, un chat jaune qui s'appelait Melrose rentrait chez lui. Petit Croc vert était venu en ville pour voir le Père Noël au grand magasin. Il était extrêmement impatient. Il lut encore une fois le prospectus. « Venez voir le Père Noël aux Galeries Lafayette, réalisez tous vos rêves. Oh, demain, songea Croc, sera un jour merveilleux. » Melrose venait lui aussi d'arriver en ville. Il décorait son nouvel appartement. « J'aimerais bien avoir quelqu'un avec qui le décorer, se dit-il. J'aimerais bien que quelqu'un d'autre voie tout cela. » Il contempla les décorations de l'arbre de Noël. « Autant les ranger tout de suite, pensa-t-il. À quoi bon décorer un arbre de Noël pour moi tout seul ?» Ce soir-là, Melrose admira la vue de sa fenêtre et soupira. « C'est Noël. Je devrais être heureux, et pourtant je suis tout triste. » Petit Croc vert regardait la vaste mer sous les étoiles. Il était trop excité pour dormir. Le lendemain matin, Croc se présenta au grand magasin. « S'il vous plaît, où pourrais-je trouver le Père Noël ?»« Oh, je crains que vous ne l'ayez manqué, » répondit le directeur. « Il était ici la semaine dernière. Il est très occupé aujourd'hui. C'est ce soir Noël. » Croc se retint de pleurer devant tout le monde. « Je suis nul, pensa Croc. Je me suis complètement trompé. Et en plus, me voilà trempé. » Petit Croc vert fondit en larmes. Peu lui importait à présent. Melrose n'avait vu ni Croc ni la flaque d'eau. Il était encore un peu perdu dans cette ville inconnue. « J'aimerais bien trouver un moyen de me remonter le moral, souhaita-t-il. Et j'aimerais bien aussi trouver un ami. » Il soupira. Une dame distribuait des cadeaux. « Tenez, pour vous et les vôtres, lui dit-elle avec un sourire. « Merci, répondit tristement Melrose. Croc trouva un endroit où s'abritait de la neige. « J'ai été trop bête de venir ici, pensa-t-il tandis qu'une larme tombait sur sa valise. Quand tout à coup, il entendit de la musique. Une jolie musique portée par le vent, et il décida de la suivre. Petit Croc vert oublia tout. Il s'élança sur la glace, glissa, tourna, virevolta. Melrose évoluait lui aussi sur la patinoire. Il filait plus vite que la lumière. Il se sentait plus léger que l'air. Si seulement je pouvais patiner toute la vie, songea Melrose. Oh, si seulement je pouvais patiner toute la vie, songea Croc. À droite, à gauche, en avant, en arrière, de plus en plus vite, quand soudain, badaboum! Aïe! S'exclama Melrose. Ouille! S'exclama Croc. Je suis vraiment désolée, s'excusa Croc. Non, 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 c'est moi, insista Melrose. Allez, venez, allons prendre un thé. Au salon de thé, ils se racontèrent tout. Et maintenant, je n'aurai pas de Noël, conclut Croc. Melrose eut alors une idée de génie. Venez donc fêter Noël avec moi. Nous allons acheter un sapin et le Père Noël passera. Croc essuya une dernière larme. Oh, ça me ferait très plaisir, dit-il. Tandis que Melrose préparait le dîner, Petit Croc vert décora le sapin. « Regardez » s'écria Melrose, « je vous l'avais bien dit, le voilà !» Le lendemain, c'était le jour de Noël. « Tous mes rêves se réalisent, dit Croc. « Les miens aussi, dit Melrose. Je voulais un ami et je vous ai trouvé. »« Moi aussi, je vous ai trouvé. Joyeux Noël, répondit Croc avec un beau sourire. » Et voilà, deux animaux qui étaient nouveaux en ville se sont trouvés ensemble et maintenant ce sont les meilleurs amis du monde. Ça, c'était une jolie histoire de Noël. On aura une autre superbe histoire demain pour la suite du calendrier de l'Avent. À demain!